18 gün kısıtlamada yapılabilecek en iyi şey. Bike check videosu. Bugün sizlere en detaylı şekilde bisikletin üstünde ne parça varsa hepsini söyleyeceğim. Kadronumuz Dartmoor 36 Player 2021. Mat siyah ve gri renk. Açıları dikeyli aynı. Hemen hemen. Çok bir farklılık aralarında. Rengi gayet hoş. Maşı yine aynı. Pike DJ 2021 siyah. Gri alacaktım. Kaç aydır hiçbir yerde stok yok. Ama siyah ve gri yazısı kadroya uyum sağlıyor. O yüzden bir sorun yaşayacağımı zannetmiyorum. Çemberler bu sefer Fortus. Gayet sağlam ve kalın bir çember. Göbekler Hop Pro 4. Önde yine Hop Pro 4. Teller DT Swiss Champion yine. Lastikler DTH Maxxis 230. Vazgeçilmez 4 cam. Ayna kol bu sefer biraz pahalıya kaçtık. SRAM X01 karbon. Kadroya uyumu mükemmel. Göbek yine aynı SRAM'ın Loop modeli. Ayna koldan gelmişken pedalımız bu sefer Spank. Fiyat performans için çok iyi bir pedal. Hiç bu kadar tahmin etmiyordum. Çok güzel bir tutuşu var ve fiyatı da bayağı uygun. $30 falandı sanırım. Yukarıya çıkalım. Gidonumuz Chromat Full 40. Normalde bunun boyutu 80 santim. Uçlarından bayağı kısarak 75 santime düşürdüm. Maksimum o kadar düşüyordu. Boğaz Chromek Hife. Şöyle bir top cap var Chromak'ın. Siyah alacaktım. Siyah yoktu. Bu da çok sırıtmadı aslında. Elcikler de Chromak. Aynı Audi gibi. Takımı bozmamak için o da almadım. Bunlar, bu da gayet hoş bir elcik. Tavsiye ederim. Fuş BBB'nin fuşu. Çok özel bir şeye girmek istemedim fuşta. Spacer'lar Chromek her zamanki gibi. Frenimiz SLX 4 jump için çok iyi bir fren. Sele kelepçesi Chromek. Sele borusu Deskenant. Sele borusunu da Chromek alacaktım ama 30.9 ölçüsünde boru yoktu. Büyük vardı. Ben de Deskenant tercih ettim. Selem tabii ki Chromek kahverengi. Olmazsa olmaz. Beni bilenler bilir. Ayrı bir zaafım var bu selelerin. Zincir Dartmoor. Siyah olması özellikle çok iyi ve bayağı sağlam bir zincire benziyor. Ufaktan bir hap sesi de verelim. Gözünüze çarptıysa eğer şurada ve şurada ufak bir nokta çizikler var. Belli bile olmuyor neredeyse ama kargoya gelirken oldu sanırım. Çünkü paketi açtığımda böyleydiler. Sele hariç bütün her şey sıfır üstündeki. Fiyatını söylemeyeceğim tabii ki. Ama fiyat tahminlerini aşağı yorum kısmında bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.